La première fois que le camion sans phare s'était garé dans la cour de l'immeuble, quelques semaines plus tôt, J'aurais dû te noyer quand t'es né. Sacha Zourabov avait J'aurais été dû effrayé. t'écraser avec Une ma terre, Le un garçon avait ailleurs. instinctivement sur la ville Cri des lecteurs de la DLVA, sans cesse en dans les tête. terrains vagues. Durance, Luberon, Verdon, agglomération. Les habitants Parce que évitent d'une la manière foule, ou d'une autre, fuient elles les nous lieux ont détruites, publics nos mères. en couvrant leur visage et se terrent chez eux, tels des animaux inquiets. J'aurais dû te noyer quand t'es né. J'aurais dû t'écraser avec une brique. Cette phrase entendue enfant me revient sans cesse en tête. C'est ainsi qu'a commencé cette histoire de paria, parce que d'une manière ou d'une autre, elles nous ont détruites, nos mères. Elles nous ont donné tout ce qui les consume, la haine qu'elles nourrissent de leurs propres désirs. Elles nous ont refourgué le paquet en nous disant « démerde-toi ». Mais moi, avec toi, mon fils, je ne pourrais pas. Je ne pourrais pas faire autre chose que te faire grandir, sans te mentir, sans t'effacer. Par où ta nuit commence, c'est comme te tremper dans un bain de senteur, avec la mer en dedans, retenant le varech et le mouton des vagues, et tout ce que tu pourras imaginer de beau après le cri époumoné pour te sortir du monde. C'est comme sortir du monde en cavalcade, en chaleur, te rejoindre toi-même dans les yeux plissés d'un visage qui domine l'aube et ton corps chaque fois que tu fermes les yeux, chaque fois que t'emporte la houle de Tamarin et de Jacques qui te fait respirer. Poser tes cuisses sur l'aine et ton front sur des lèvres qui ne te quitteront plus. Les poumons humides et la voix moite, aussi longtemps que le remous qui t'a appelé dure, soupire et recommence. Avant que je te raconte, c'est ce que tu dois savoir. Qu'on t'a appelé 2 fois, qu'on t'a étreint en suffoquant la sueur avec ton père dans des noyades désarmantes, dans la splendeur de ce pays. On t'a appelé 2 fois pour que tu viennes mûrir le mangoustan charnu découvert sous nos ventres, le roulis liquide d'un arbre à fruits d'espérance. Tu t'es retrouvé là, à émerger au tempo de l'ardeur où vibrait le cahotement de cette histoire de peau qui nous a ballottés et qu'on appelle l'amour. Ce n'était que 2 nuits dans le champ des insectes et d'un ventilateur, dans une maison de bois entre de vieux bâtiments, à l'est du cœur du monde, à l'est de tout espace, à l'abri dans l'étendue de cet amour immense depuis lequel ton père t'a dessillé de toutes ses fibres et de tout son rythme joyeux, pour que tu vois toi aussi, tôt ou tard, combien c'est bon d'aimer. Alors moi, je te parle entre les côtes, depuis ce bord de lac calme, depuis l'odeur qui s'y est accrochée, et toi, mon fils, écoute bien ce que je vais te dire. Je ne pourrai pas répéter. Ce sera dur de dire 2 fois cette histoire jusqu'au glissement lent de ton père dans le plein de ma nuit. D'abord, je t'aime. Tu es un peu la barque amarrée à un bout de terre ferme qu'on s'est fabriqué par besoin, ton père et moi, par convocation du désir en nous, pour vivre et conjurer des tas de défaites, dont une vraiment sanglante qu'on n'avait pas prévue et qui m'a fait atterrir ici, à Bukavu. Je t'aime et tu viens au monde par la beauté. C'est quoi au juste ? Je vais te dire. La beauté, c'est une lignée bizarre de l'univers qui grandit dans quelque chose d'impair. Et ça a tellement maturé en moi, cette idée du chiffre impair, que je ne peux m'empêcher aujourd'hui de penser ma place d'avant, quand tu n'existais pas encore, il y a quelques mois à peine, avant que je débarque ici, au Congo. Ma place d'avant comme celle d'un élément hydrophobe, flottant à la surface d'une eau remplie d'air. Un tas de gras glissant, non préhensible, et qui pue. Voilà ce que j'étais. Une fille qui n'arrivait pas à devenir une femme, élevée en Europe et venue ici chercher son père pour lui faire payer la lâcheté indiscutable de m'avoir abandonnée à l'autre bout du monde en se fichant pas mal de ce que j'allais devenir. Il fallait que je le retrouve, et je l'ai retrouvé. Au terminus de cette poursuite, tu t'es jeté dans l'imprévu de ma vie, et aujourd'hui, mon fils, c'est ici que tout commence. Ce lac Kivu, au bord duquel nous sommes assis ensemble, sur le ponton de l'étroite maison d'où je te parle, il en arrache pas mal à tous ceux que je connais, des étincelles iridescentes et douces, des écailles de poissons grises qui colonisent les joues et qu'on appelle des larmes. La lumière de cette fin d'après-midi d'automne fait reluire leurs sédiments de bénédiction. De mes mains à mon ventre, de mon ventre à ce lit pluvial, il y a des cordes de limon, des générations de coquillages placentaires. Et toi, mon fils, je te demande de vivre, de ne pas avoir peur. Je te demande de tenir bon dans notre ventre. Alors maintenant, écoute bien. Avant que tu naisses, que tu débarques dans le sillage de soufre que tous nos disparus ont laissé derrière eux,
Laisse-moi te raconter comment j'ai cherché mon père et comment on s'est retrouvés ici, toi et moi.